Hum. Beleza. Calma aí, rapidão, chat. Eu vou pegar meu celular para ler o chat. Calma aí, rapidão. Calma aí, calma aí. Tô cavando no YouTube. Meu Deus do céu, cara. Beleza. Calma aí, chat. Calma aí, chat. Tá carregando o chat aqui. Calma aí, calma aí. Aê! Salve, Benizinho. Salve, João. Salve, Benizinho. O Raul aí vai fazer quantas horas, nego? Não sei, mano. Não sei. Até onde der pra ir eu vou, tá ligado? Ó o Raulzito aí. Eu tô vendo, João. Tô vendo. Só bora. Sou o personagem principal, só se for, Benizinho. Bora lá. Normal, extremo, nightmare, cara. Vamos no extremo ou no normal? Um dos dois. Escolhe aí. Escolhe aí, chat. Escolhe aí. Extremo ou normal? Extremo. Bora. Continuar sem sal, criar um novo jogo. Sal. Beleza. Ó, eu deixei sem save automático, tá? Porque aparentemente o save automático tá dando uns stutterings se deixar ativado. Pra quem não tem SSD, tá? Tem que ser no extremo mesmo. Vambora. Salve, Felipe. E aí, mano? Bem-vindo. Como é que tá o áudio aí pra vocês? Tranquilo? O som do jogo tá tranquilo? Minha voz tá tranquila? Tem nada estourado, não? Oh, o ruim é que os caras podiam pelo menos trazer uma dublagem, né, mano? Os caras portaram o jogo pro PC nem pra fazer dublado, né, cara? O áudio do jogo? Beleza, calma lá. Ô, louco, não tá bom o áudio do jogo, mano? Vou dar uma pulada aqui, calma aí. Ô, louco, João, tá no máximo, mano. Tá no máximo, João. Aumenta o negócio aí, cara. Deixa eu ver como é que tá na live, calma aí. Ô, louco, João, você tá surdo, cara. Tá saindo normalzinho aqui na live, mano. Surdo Games. Ó, o homem vai chegar na City. Ó, eu já vou mandando o papo pra vocês. Vocês querem ver cutscene? Sim ou não? Joel Marston. Lógico que sim, só bora. Ó o homem aí. Well, I've
for one, am grateful, Mrs. Bush, that they are finally bringing civilization to this savage land. I could not agree with you more, my dear. My daddy settled this land, and I know he'll be looking down on us, pleased at how we help the natives. Yes, they've lost their land, but they've gained access to... Legendas tão boas? Dá pra enxergar certinho? Ou vocês querem que eu aumento mais? What I mean to say, Jenny, is that there is a great deal of difference between an innocent Beleza, and a Raul. savage. I never thought of it that way. Yes, they lived like animals, but they're happier now. Not only do people now have motor cars, Father, but I heard that pretty soon we will be able to fly. No, only angels can fly, Jenny. No, apparently people can fly. Didn't you hear? Out in Kansas, a man even got a car to fly. I hardly think so, Jenny. Cara, eu não acreditava nem em avião nessa época aí, meu filho. Apparently, Mr. Johns wants to run for governor, which is why he's so concerned with cleaning up the state. Nate Johns. Yes. His family is nothing but hillbilly trash that came here after the war. I don't want to be judgmental, but this state should not be ruled by such a disgusting family. A family without class. Apparently. The Johns family have made a lot of money, and he has a lot of friends in politics. Mrs. Bush, money isn't everything. There are many things that money cannot buy. It seems that money can buy voters, though. What you must remember, my dear, is that we have been brought here to spread the word. And the word and civilization, they are the same thing. They are the gifts. It is the opportunity we have. Essa loirinha traçava the chance muito, to live cara. among people who are decent and who do not kill each other. And who let you worship in peace. It's so confusing, Father. Sometimes I find it impossible to make the distinction between a loving act and a hateful one. I mean, they often seem to be the same thing. Yes, Jenny, it is confusing. But you only have to ask me if you need help. Indeed. Well, here we are, Mrs. Bush. Aí Armadillo. sim, o YouTube tá ajudando nós. Que isso, Buba. Ô Raul, dá uma adiantada na tua live aí pra ver se tá certinho, mano. E começamos a gameplay. Que é loira, né? Qual é, viado? Ô louco, mano. Sometimes. I'm Jake. Your friends from Blackwater hired me to guide you. They ain't my friends, but pleased to meet you, Jake. Tá, beleza, Raul. The horses saddled up and ready. Ô louco, o PC tá tancando a live, mano? Por isso do atraso, ah tá. Por que você não usa o PC pra escrever e o celular pra ver, homem? Didn't see you there. Bora, homem. Ó as nuvens, ó as nuvens. Ó, ó. Ó. Ó as nuvens. Alrighty, Mr. Marston, let's get. Ah, eu não sei porquê, mano. Eu não sei se é bug de DirectX, mas tem personagens sumindo do nada, tá ligado? Dando umas piscadas na tela. Preguiça, o PC é maior. Quero ver tu jogando um poker. Beleza. Bora, meu filho. That's right. Ain't taking nobody up to the fort in a long time. Que isso, que doido? Relaxa. For a decent fella to want to visit.
if you don't mind me Foi saying. tentar Who said I was atravessar a o decent trem. fella? It's been abandoned for years now. Folks say it was built during the Mexican War. What kinds of soldiers around back then? Why'd they leave? Well, I ain't entirely sure. I heard they had to go up north to fight Indians, or maybe they got tired of being soldiers and went looking for gold. You know how things is. So what are you doing up at the fort? I'm looking for an old friend. Well, like I said, you ain't gonna find many folk around those parts these days. Those you do find are about as sociable as an ulcerated back tooth. I mean, I ain't one to judge a man by the company he keeps, but... Well, he ain't been friends for a long time. Ó, bora. Ó o gráfico. Pega o gráfico. Ó que tá no low, Are you tá? planning on spending any time in Eu Armadillo, coloquei Mr. no Martin? low, I cara. doubt it. I ain't planning on staying very long. Well, if you're fixing for some female company, you can do a lot worse than Armadillo. Fine as cream gravy they are. Not like Thieves Landing. Alivar a And mulher. those girls ain't even fit for a drinking man to hold up with. I'm a married man, I'm afraid. Ain't we all? Ô, louco. Tá no low, mano. Yeah. So it was the marshal who hired me. Lee Johnson. Do you know him? I think I heard his name. Says he got a telegram from some Blackwater big bugs asking for a guy. I guess it's none of my business. That's right. You ain't very talkative, Tá are no you? LOL. Nope. Qual I'm é? just chewing the dog, mister. It's how I am. I don't mean nothing by it. Trust me. There's things you're better off not knowing. Aí não, mano. No LOL não, cara. Damn coyotes. What a waste of good meat. Not far now. You'll see the fort when you get to the top of this hill. Listen, mister. This here's what's left of Fort Mercer. Some gang rode in and took the place over. So I understand. This is where we part ways, friend. You have yourself a good time. Sei não, João. Fala, tu joga um LOL certeiro. Não jogo não, mano. Não gosto não, cara. Ele queima, ô louco. Então ele é. Bill! Bill, I've come for you! Bill Williamson! Come out here right now! Go away now, John. Don't make me kill you. Nobody needs to kill anyone, Bill. You must think I was born yesterday. You always did think I was an idiot. That ain't fair, Bill. You were as my brother. I've come to try to save you. Cadê o saque mais velho do Velho Oeste? Oh, mais Don't rápido do look Velho like I Oeste. need saving. É agora, quer ver? Bill, please. They want to kill us all. I can help you. Meu Arthur Morco. Well, you never tried to save me before. You only seemed to save yourself. Bill, I implore you think about this. You implore me? You implore me. You always were one for fancy words. Pena que ele morre de arrasto Things pra are cima. different now, John. Now I'm in charge. Sim, o John tem um saque mais rápido. No more Dutch. Ah, o And no perdeu no more argumento. Tem comparação deles dois, mano. I implores you
to go back and tell them to send someone just a little bit more impressive next time. Well? Oh. Poor John. Pobre John. Não era o Jack? Cara, eu nem lembro mais, mano. Acho que era o John, mano. Exato, nós só sabe disso, Raul, que o John tem um saque mais rápido que o Arthur. Well, you're alive. So it would seem. So, how do you feel? I don't know the polite word for it. I do. Stupid is the word we use around here. What were you doing? I was doing something stupid. Well, you'll be okay. Once you didn't die, the doctor said you'd be fine. He got the bullets out a couple days ago. Good. It cost us $15. I'm sorry, madam. You should have left me there to die. Did you want to die? I mean, was that it? Was that why you went straight out to Fort Mercer and picked a fight with the worst bandit in the county? To die, Mr. Mr. Marston. John Marston. Bonnie McFarlane. Miss Bonnie McFarlane. Well, you may be right, Miss McFarlane. I don't know. Huh. So what were you doing? Vai chamar uma mina de senhorita hoje em dia pra você ver. Você toma um tapão na cara, meu filho. You know Bill Williamson? Knew him. Long time ago. Well, what was he like? Dumb. Just like you. Thank you, miss. You see my hat? I have. And, what will you do now? Now I'm gonna take my time and go after him the less kind way. Well, that sounds very fun, Mr. Marston. Quite heroic, just like in those penny dreadfuls my brother used to read. Meanwhile, if you'll excuse me, I've got a ranch to run. Of course, if you're feeling better, why not take a ride with me later? Help me patrol the perimeter. You can earn back some of that money we wasted on doctor's bills. Of course. And thank you for saving my life, I mean. Next time, Mr. Marston, I strongly recommend you don't try to lose it quite so earnestly. I'll bear that in mind. Então, Raul, se quiser, mano, eu empresto o Xbox pra você e você joga o Realidade 1 direto no 360, bloqueado. Aí você curte um pouco. Aquela jogada. Exato, mano. O Raul não zerou o Red Dead 2, porque no Red Dead 2, depois que o Arthur morre, você controla o John, mano. Oi, amigo, vamos jogar Free Fire. Salve, Lilith. Tudo bem? Seja bem-vindo aí. Rapaz, Free Fire eu não gosto, não. Sai fora. Muito obrigado. Com todo respeito. Não, porque não queria matar o Arthur. There's the foreman's office. It's also where we lock up good-for-nothing outlaws, such as yourself. I'm happy enough with my Eu não quis matar o quarters Arthur. right now, Miss McFarlane. Hop on up. You won't bite. Pupu. Giddy up! Let's make a tour of the ranch so you can get your bearings. O homem não quis seguir o evento canônico. Ah, não. To your right is the general
general store. You won't find Parisian high fashion, but it's good for the essentials. Very convenient. I don't think I've ever seen a ranch with its own store before. É lindo. Cara, é o Benizinho, certeza que Here's the nessa conta corral. aí, cara. This one's for the horses. É What do o you think? Benizinho, I'm no certeza nessa expert, conta, but cara. it certainly looks like a fine corral. I suspect you've stolen more horses. Ô than Benizinho, broken. pelo amor de Deus, Now, cara. where'd you get such an idea? First impressions are hard to erase. Gastar um tesouro por 40 minutos, meu Deus. Joga Free That's the Fire. train station. Things sure have changed since the line finally got finished, bringing in all sorts of new folk like yourself. Is that such a bad thing? Change is only good when it makes things better. Yeah! Que eu jogo. That's the barn Tô jogando over Red there. Dead, jogo Paul built it Resistor himself 4. when I was just a little girl. Metal Gear. A maioria dos jogos populares eu jogo. And here we are, back at the Jogos house. bons. Let's stop for a while before we head out on patrol. You'll get no complaint from me, Miss McFarland. Heck. Come on, this is the only chance you're gonna get to rest. Eu gosto de Free Fire. Ah não, mano. How about a cold drink, Mr. Marston? Thank you, ma'am. Getting shot, then riding a horse seems to take it out of you. I could use a rest. Sure. Come on in. I'll show you the house and then you can sit for a while. Gravity Files? O que é Gravity Files, cara? Gravity... Que não é Gravity Marston. Falls, Miss não? McFarland. Remember me Gravity telling you about the Files é trouble you've novo been pra having mim. with rustlers and other undesirables? I do? Will you help me keep watch on the property line this evening? Sure. I want to see just who is trespassing on our land. This is a fine weapon. Come, let's head out. The country is really beautiful at around Ô, this nunca vi, time. Raul. Depois você manda link aí pra nós. Ah, cara, não quero não. Mr. Marston, Eu não quero let's não, mount mano. up and Não patrol the esquece. ranch. Não quero não. Já desisti já. Eu vou jogar Roblox. Alguns jogos do Roblox são bons. Alguns. Mas o resto é follow porcaria. me. Keep your eyes peeled for anything suspicious. O resto é porcaria. 99.9 daquela Thank you, Mr. engine Marston. porca I feel lá. a lot happier someone's along with me. Tudo ruim. I feel a lot happier now I got a rifle. Well, with your trigger itch and my feminine intuition, we should make quite a team. Yeah. Seja salvo por Deus. I don't believe it. Those damn rabbits are Nunca back. nem vi, Give me a Olivia. hand with them, will you? O cara caiu no bait do Grass feio. Ah, não. Mano. Let's see that rifle. I want a couple of these for the pop. That's it. Kill those little varmints. Good shot. Better shoot rabbits than outlaws, I see. Vesgo Games. Looks like we'll be having rabbits again. Let's get back on the horses and see what else is going on. Beleza. Eu não lembro se tem como pegar o coelho, mano. Cadê o coelho que eu matei? Tem não, tem não. Bora, bora. We should keep moving. There's still a ways to go. Coletar uns recursos, ser salvo por Let's go. Deus. Whoa there. Chamado Benizinho. O que eu falei, mano? If it's É not óbvio que é o rustlers stealing Benizinho, our cara. cattle, it's the rabbits stealing A mira our do homem tá crops. em dia. Que mira do Ain't homem tá em never dia easy o quê, living velho? off the land like this. Maybe you should move to a big city. Minha Become mira a tá lady at horrível. leisure. Damn Zerou coyotes are recuado back. 300 Can't afford to lose vezes é any more pouco, mano. livestock. Kill him, Mr. Marston.
Sai da frente. Good shoot, Mr. Marston. They're going after the chicken. Beleza. Assassinou os coelhos. Yes, you got one. Não, cavalo, cavalo, cavalo. Pra cá, cara. That coyote won't be back. Beleza, Vesgo Games. Well, we got rid of the Tem que coyote. matar mesmo. We Com aí. saved all the chickens. Sopa de Come on, peito I'll com show you ele. the way to your room. Aí sim. You know, you can actually handle a rifle. It's something I've had a little experience in. Maybe Bill Williamson did get lucky after all. Luck didn't really come into it, miss. You're a useful man to have around the ranch, that's for sure. But don't think I've forgotten what brought you here. We'll do whatever we can to help you. I sure appreciate that, Miss McFarland. O cavalo só fala inglês. This is you, Mr. Marston. Peraí. Como que se fala cavalo em inglês que eu esqueci, cara? Eu esqueci, mano. Thank you for your help, Mr. Marston. Horse, verdade. I'm kind of happy I saved your life. Get some sleep and I will see you in the morning. Good night, Miss McFarland. Hey, sir. Sir? Tutorialzinho estilo GTA 4. Aquela mimida. Brabo. Evaporou pra porra. O baúzão aí pra nós. Beleza. Careful, partner. Os pulos. Oh, os pulos é. Mr. Realista. How are you doing today? I'm well, Miss McFarland. Thank you. How are you? Well, I'm fine, thank you. So, how are your ribs? Fine. A little sore, but apart from a couple extra scars, it'll be as nothing happened. Good. Come in. You know, you never did tell me how you met that Bill Williamson or what you wanted from him. No, miss, I did not. Well, why not? Olha só if que you don't mind me loirinha. A peca. I certainly don't mind you asking if you don't mind me not O telling. bagulho agora é dar soco See, em it's árvore igual a Minecraft. complicated Ô, and somewhat pathetic tale, and vamos pular I'm nesse telling you, not jogo. only would I be putting your life in danger, but also threatening the lives of some people that I hold very dear. Well, I apologize if I seem to be prying. And I apologize for my reticence. Hope you believe me when I say that it's simply out of respect for you. Of course, Mr. Marston. I understand that a city dweller such as yourself likes to have some exotic secrets, so us country folk are impressed. I'm no city man, miss. Yeah, but I saw you get on the train at Blackwater. You with those gentlemen in bowler hats? I'm still no city man. But I'll bet you can't ride, Mr. Marston. I hate to take money from a lady, man. Não, relaxa. Oh, you won't be. I'll race you right now. Pode deixar com o pai. We'll see. Pode deixar. All right, I'll show you how we ride round these parts. Let's go. Giddy up! On the count of three. O 3, de zóio. 2, One. go! I trust you're not gonna be a gentleman about this. You don't know me at all, Miss McFarland.
Come on. Não, vou perder não. Muitos anos de GTA pra perder corrida de cavalo. Come on. Isn't this jolly? This is gonna be close. Come on. Watch and learn, miss. Come. Are you saving the best for last? Muito cavalo, cara. I bet you're starting to regret your brave words, Miss McFarland. How you doing back there? Should I wait for you to catch up? Eu suspeito, é o João aí, cara. Esse trem na rua fica direto com ninguém. Ô, louco. Pode não, mano. Go! Come on! Let's go! Yeah! Cadê o que? Isso, cara. That was fun. Sure. You know, you should go pay the marshal a visit in Armadillo sometime. Claro, I'm velho. sure he could help you O deal cara with that. achando que eu ia nice Mr. perder pra Williamson. mulher. Yeah, I might just do that, Miss McFarland. You do whatever you think's best, Mr. Marston. Vamos. Já vamos correr salvar o jogo que nós tá sem save automático. Vamos abrir o vantagem. Ah, cara, que é isso? Que isso, cara? Vamos dar uma visitada lá no M, que eu esqueci o nome desse cara. Dar aquela... Ah, tá. Pra dar um pipoco nos caras lá, mano. Aquela diferenciada de gameplay, sons. Ele diz... O cara gosta, mano. Let's go! Come on! Whoa, whoa, slow down. Tá descidinho aqui.
Tem nada não. A paisagem desse jogo tá maluco. Ô, pior que, mano, esse jogo rodar no 360, mano. Tu é doido. No The Coffee Handley que eu fiz. É, o João sabe, eu mostrei pra ele, cara. O homem vai ficar armando o lado. Tem tichola. Desde o final bom. Ah, é, mano. Ô louco, eu tô com o rifle equipado, mano. Calma aí. A pistola. Então, as ideias. O cara é maluco, cara. Ai, sai do meu meio, cara. Cavalinho aí. O outro final desse cara, obrigado, eu tô ligado. Excuse me. Não tá querendo matar o outro. Não tem escapatória, né, mano? Ou você mata ou você come, mano. Não tem jeito. Shut up, you! And what you want? My name's John Marston. You wanted to speak to me. I did? Apparently so. Why? I guess because we're both in the business of the law. Uma escolha mais correta. You that fella from the train Ah, company, cara. Ah, não, I'm mano. from Fort Mercer. Fort Mercer. You them one of them Williamson boys. Calm down. Go on, shoot Ô, louco, tá louco. You getting kicked with me, boy? O cara tá insano, mano. I got me one of them Williamson boys. I got me one of them idiots who give marshals a bad name. Jonah, put your gun down. You must be the man from Blackwater. Yes, sir. Listen, that dog ain't too bright, but he seems loyal. Jonah, get out of here for a minute. Yes, sir, Mr. Johnson, sir. Na cuspideira. Oh, I done seen enough of your hide around here, friend. I think there's some school children down the way you can go and frighten. Oh, hardy fucking Ah, não, mano. Faz isso não. What are you doing Essa here, aí, Mr. Raul. Marston? Apart from frightening my deputies. I'm here to capture or kill Bill Williamson. Okay. Can you help me? He's outside my Olha o que jurisdiction. esse cara tá falando, Next João. county. Of course, Bill Williamson and his boys have tended to keep themselves away from my town. So you're happy to have him out there? Well, I ain't happy, but O cara I tá also ain't perdoando nem suicidal. desenho. My job is to keep this town safe, not clean up all of these 3 counties. It's hard enough around here. You know, Deu pra I hear you Raul, speak, and suddenly I'm reminded nada, of how não. some of the people I respected most in my life had a problem O with cara tá authority. ficando louco. What's wrong with you? Well, I'm sure you and your fine Uau, friends have tem enjoyed que spending pôr. your time running around pursuing noble causes. My cause is to keep this town from turning into a living hell for the folks who live here. Whole world has problems, mister, and I'm here doing what I can. Why? What's happening? Right now, I got the railway, the people that pay my salary, trying to get me to turn a blind eye to them burning down settlements up there. I got a bunch of cattle rustlers out near Box Canyon needs shutting down. Not forgetting the gang that keeps murdering homesteaders out in the back country. And I got a bunch of hoods over in the saloon, drunk, threatening to shoot up the whole town. That's all I got today. But it's early yet. Give me a couple more days. There'll be more. Ô Raul, manda lá pro Gustavo, Alright, mano. tell Se you ele what. tiver tempo de entrar aí. Pior que não, ele tá lá em Maringá, né, mano? Vai dar nem pro cara entrar. Let's go deal with them hoods in the saloon.
É só a porra do iceberg, meu Then we'll Deus. discuss Williamson. O cara é um criminoso. Okay, boy. You're a persistent little cuss, ain't you? Only when things matter. The saloon's this way. So who we looking for? A bunch of two-bit hoodlums, led by this fella called Walt. Goddamn road agents who prey on the stages coming in and out of town. Drivers in Armadillo spend more time with their hands in the air than on the reins these days. And you're happy to let them drink in your saloon? Happy? No. But the way I figure it, better they're carousing in there than out robbing decent folk. That's an interesting approach to law enforcement. There's the dumb rat bastard now. Let's follow him. See what kind of hole he crawls into. Walton's the top screw. Let's get after him. God damn it, he's onto us. Get after him. Vem. Boa, amigão. Yeah. Que nada, tô tranquilo. Tranquilo? Stay with it, for Vai Christ's pra sake. geral. Nossa, cara. O homem mandou pra geral. While we got the chance. Divulgação. Because that ain't how the law works. Is that right, Marshal? And Vambora. alive, he can still talk. Doesn't sound like he's a man to be reasoned with. He ain't. But a few days of my hospitality and he'll be telling me what I need to know. Walton's gang's been growing fast. Outlawing's easy money for easy work. Cholla Springs, Gap Tooth Ridge, these boys get around. Walton's the start, but there's plenty more where he came from. Looks like he's holed up at the old Pleasance house. Let's hold up a minute and find a spot for our horses. Whoa. É doido de canibal. Looks like we got company, boys. Damn! Take cover! Take cover. We'll work our way up this hill. Hey, yeah, you, over here. Take cover behind that wagon. One behind the crate. Take him down. Tomou uma já. Now move up to that crate. I'll cover you. Tomou outro. Tomou outra. Beleza. Take cover behind the outhouse. Toma. There's one of them. That's Walton inside the house. Let's see if we can take him alive. Dá aquela pegada nas muniçãozinhas. My Beleza. God. Calma. Acho que ele já caiu já. Acho que eu tombo. Your killing days are over. It'll be trial and the road for you. Not Aí bad não. shot, Mr. Marston. Quase que eu tomo, Why mano. don't you check in with me next Tá time you're coletando in town? munição, não peguei I don't want cover. to be no policeman, Marshal. Nor did I, my friend. I can promise you that. I'll see you soon, Mr. Marston. Yeah, come on. Aí, tranquilo. Pausão pra nós. Esse jogo tem quick time também, João. Ó. Pra acertar o quick time. Olha lá. Deixa eu ver se eu não deixei munição pra trás. Acho que não, tá tranquilo.
Fazer a missão da mulher agora? O chat tá bugado? Calma aí, João, rapidão. Começou a bugar o chat já. Aí. Thumb boa, salve FH. Passei um tiro em cada. Mata os pássaros, vambora, filho. Cola eles. Calma, homem. O homem já quer que eu mata pássaro e esfola eles. Que isso, cara. Calma aí. Platina Games, cadê? Não tem como platinar não, João. Jogo pirata, meu nome. Se fosse na Steam eu platinava. Eu quero ver, tirar 250 pila pra comprar o jogo. Independente. Que isso, cara. Tirar uma promoção, verdade. Não vai sair de 200 tão cedo. Lá por cima. Já tá liberado? Tá liberado? O que você tá jogando, hein? É de 1, rapaz. Salve, Nicolas. Bem-vindo aí, mano. Parecendo o Clarence, já desenho Clarence otimista. Por quê, mano? Excuse me, friend. Por quê? Mind if I rest up at your camp a spell? It'd be my pleasure. Man needs a break from this desiccated land. Thank you, mister. Say, what's that stick you got there? Oh, Que era pra nós? y'all ain't never seen a dowsing rod before, mister? PS3, Never Nick? seen a man Tem pra summon the PS3, water mano. up from the bare earth? Mr. Marston. Ah, Por conta desse teu cabelinho, No, salve, João. can't say I have. It's water you're Tiozão looking na for. live. What's wrong with that lake over there? oh, there ain't nothing wrong with Lake Don Tira, Julio. que isso, fera. Nothing wrong with it, but we lack the fancy irrigation Promoção de equipment you folks 80%, have você é back louco. east. So, Você tem? Você tem? man needs a wellspring on his proper tie to ranch here. Não tem controle? Cadê os seus controles, ó? Why, you know, just last week, I was over at old Pleasant's house. Now, I think I may have found something, but old coot that owns the place threatened to call the law down on me, so... People act funny around strange men with sticks. They sure do. Damn fools. Bet you don't Quebrei even ele. know how much Nossa. water's running underneath his proper tie. Facecam, homem, cadê? Tem facecam não, cara. Não tem não, cara. You know what? You ain't that stupid, mister. Depois eu Now, vejo tell. facecam. I'll tell you what. Calma, Why don't you mano. go get the old man to sell us his proper tie for a small pittance? Then I can find the source of the water. Build us Cortou a o proper cabelo bem wellspring. macho. Bem macho, bem macho. Ah, não, mano. Maybe I will. Well, all right then. Bem baixo. Tá de alergia, mano. Alergiazinha de calor. Ah, as ideias. Existe a casa pra gente. Why don't you head over to Pleasant's house right now? Clearly got time on you. Come on. Tem os doadores que estão vendo picando o Victor. FH aí, rapaz. FH 6 conto pra FH. E FH não dá nem 15 pra nós. Tá doido aí. Beleza, Nicolas? É nóis, mano. Vou comprar ele com 4K HD. Ô louco.
Tô foda. O homem nem pra a Cleide sem calça. Pra testar a Cleide, cara. Ah, não. Let's go. O cavalinho pula. Calma aí, cara. Vamos ali, ó. Se acalma, relaxa, doido. Aquela salvada game. 0,54 na conta. Bom tá que nem eu, mano. Essa missãozinha da mulher. Entre as 5 e 6 da manhã. Tá mais dormida ali, né? Ó, tá vendo? Ó, os personagens dão umas picadas do nada, mano. O cara cobra valor mínimo pra doar. Não é eu, mano. É o Live Pix, cara. Não tem que eu fazer nada, não. O valor mínimo é R$1. Não dá, não. Tem como fazer nada, meu nobre. Ah, Mr. Marston, how are you? Good, Miss McFarland. How are you? I'm well. Would you mind riding with me to Armadillo? I've got to get some supplies and I could do with the company. Of course. You can take the reins. It wouldn't do for a terrifying bounty hunter such as yourself to be seen driven around by a woman. Hop on up, Mr. Marston. Que isso, cara? Que teleporte foi esse? You're looking much better, considering you were almost buzzard food a couple days ago. I have you to thank for that, miss. So do tell me, Bem have you tentado, needlessly risked your miserável. life since we last spoke? No, miss, I have not. Well, that's a relief. Perhaps there's Fazer a hope for DLC, you depois a yet. DLC eu nem baixei a Oh, DLC, there's mano. always hope, Mr. Marston. You can't be a rancher in this kind of country if you don't É o believe jogo that. normal. Admirable attitude, miss. I suppose so. I can't think of any other way to Se stay quiser que eu sane, trago, to eu be trago. frank. What about you? Have you ever given up hope altogether? Hope hasn't really entered into it. It's not really something I think about. A peculiar Sai do outlook. meu meio, I can't cara. really say I understand you. I can't always say I do either. Oh, don't be so deliberately enigmatic. I'm not, miss. Yes, you are. You are being deliberately obscure as a substitute for having a personality. I just know there are two theories to arguing with women, and neither one works. I'm not even going to dignify Vou that ver isso aí gibberish depois, with a não. response. Opa! Ô, Vitor, para com esses negócios de CP aí, cara. Computador cheio de CP, pelo amor de Deus, cara. Tá maluco, cara? 25 GB, 30, 40, por aí, né, mano? Só de CP, pelo amor de Deus, cara. Ah, não, Tá sua cara. cara. Para de ser vagabundo, rapaz. Vai dar problema pra você, rapaz. Você para com isso. Que isso, cara? Tem nada aqui de CP, não, mano. Sai fora, cara. Tem CP aqui não, cara. Sai fora, cara. Ó, o cara. O cara derrubei o cara da cavalo. I think it's kind of funny I found Que you isso, dying on cara? the side of the road and now you're driving Tem me into town. tem não, You mano. have a strange sense of humor. Well, you must admit, it's an unusual start to Tem a nada aqui não, mano. Se vocês quiserem, mostra a tela pra vocês aqui agora. Mostra pra vocês. Não tem Now who's CP being aqui funny? não, cara. Listen, I know that business with Williamson is your business, but I Devo don't ter know. uns You've hentai. been Uns good to hentai eu us, devo ter, and mas I don't think you're a bad man. CP A não, little cara. stupid, perhaps, but not rotten. I just worry about you gallivanting around these parts like you're some kind of deranged bounty hunter. Like Paul always says, don't go waking snakes. I appreciate your concern for us lesser mortals, Miss McFarland,
there was any other way out, I'd take it. I can assure you of that. Qual é, mano? Pode não. Valeuzão pelos R$1. É nóis. R$1 nada. Quanto que foi? Foi 3? Deixa eu ver aqui, mano. Foi 3 conto, não foi? Nossa, pior que não dá pra ver, mano. Rapaz, foi 3 conto que o homem doou. 3, valeuzão. STP. Yeah, and I'm the Queen of England. And at what point Eu falo during your duas day coisas of pra hunting você, down outlaws do you find Children. time to raise chickens? Cartão pizza. So this is É Armadillo. isso, é isso. Manhattan it É is isso, not. é isso. But Cartão it does pizza, okay rapaziada. for us. Most important thing for you right now is getting yourself into Dr. Johnson's office. É aquela moeda do Black Ops, pô. The first one's on me. Aquela moeda do Black Ops. I'm sure you shall. TP, The doc's a good fellow. He saved your life, so be polite to him. Meet me in front of the general store when you're done. Hi there. Hello to you. He told me to take Father's college fund and use it to buy land out here with him. Just finished helping a patient. How can I help you? Why, hello. Finally come to get that bullet out your leg. Thank you kindly. Eu vim saqueei os caras lá, mano, pra pegar dinheiro, cara. Ah, não. Esqueci de saquear os caras, mano. Well, thanks for driving me. It was nice to be able to enjoy the view for once, and a little company never hurts now and again. You're more than welcome, miss. Least I can do. Thank you for the medicine. Why don't you have a look around Armadillo? You can always take the stagecoach back to the ranch later. I might just do that. Travel safely, miss. Try not to get yourself shot. I won't be around to save you this time. Ah, tá, entendi. O Raul só concordou, tá ligado? The marshal may as well hand Armadillo over to them thugs for all he does. Vamos cavalo em chama. Falei. Que isso? Hey, careful! Chutei a mulher sem querer, mano. God damn, son! Toma. Que isso, cara? Ele tá se fingindo aí. Real, mano. Já viu o teu espírito, aquele palhaço lá, mano? Nunca vi não, cara. Mulher aí, bate nela também. Qual é, mano? Arrumou briga. Só se fosse saquear esse cara, mano. Tô esquecendo de saquear, mano. Forgive me, friend. Invoca o Mr. Ia. Ah não, a Pega não meteu essa não. Já meteu essa, mano. De graça, tá ligado? Pô, é muito caro aquela casa ali, mano. Deixa eu ver. Não tem nem dinheiro direito. Vou querer comprar casa, calma aí, deixa eu ver isso aqui. Rapaz, esse local aqui é só de senhorita do bem, né? Só senhorita diferenciada. O jogo tá bonito, hein, mano? Tá no low, cara. Tá no low, viado. Te juro que tá no low, cara. I'd steer clear of Pleasant's house if I was. Sounds good to me.
Rapaz, tem como dar uma conversada com essas moças aqui? Deixa eu tentar. Quantas que elas são? Elas sumindo do nada. I don't think so. Look out. Rapaz. Banheirozão. Depois nós ver esse lance dessas moças de família. Já tá podendo. Já tá podendo, cara. Fazer a missão pra esse cara aqui. Justiça, não deu nem tempo de ler. A moça bonita dona desse monumental tarde. Hello. It's a new line. Hello. Hello. Sounds fun. What's happening? I have no idea. If it's important, they'll send someone down like they did with you. Suddenly, the world is full of theys. Yeah. I remember when we first got here. We used to consider people from Dade County to be exotic. Now guys can get here from the Midwest, and they can do it in 6 days. Things have changed. They've gotten away from me. Hello? I don't understand it no more, boy. Honest to goodness. I'm not sure I do. Marshal! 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 I've just been up in the canyon. Cara, esse cara me lembra alguém na nossa sala, hein, então. Sei não, hein, cara. I think it was the Ballard twins and a couple of Mexicans. Tá me lembrando alguém, cara. Well, it was a group of 4 men rounding up Mr. Gulch's livestock, and none of them looked like any of Gulch's hands, so yes, sir, right now. That sarcasm's most unbecoming, Eli. It's gonna hold you back in life, even worse than your lazy eye. Que cara tá magro, hein? Let's go. Ride with us again, Marson? Will you help me? I will try. It'd be my pleasure. Rapaz, eu sei que 3 tirinhos eu morro. Só isso que eu sei. Ué. How long you been working for the government, Marston? I don't work for the government. Well, I got a telegram from some federal clowns in Blackwater that says otherwise. Come on, we need to stick together, boy. Them rustlers might be waiting for us. I'll be honest with you, Marston. I ain't for all this government interference. Believe me, Marshal, neither am I. I try to keep the federal boys happy. I mean, we need all the help we can get. But what does a flannel-mouthed city boy who's never forked a bale of hay in his life know about a state like New Austin? Nothing, I reckon. All this manifest destiny hogwash, taming a wild land, bringing modernization and betterment to the West. It's only made the rich richer and the poor poorer, and it's killed a way of life. Building a factory over a field ain't gonna help nobody I know. Look at what they've done to the natives for God knows how many years now. It's hardly like they're gonna suddenly start respecting a man's right to work his land. That's different. They're savages. It ain't that different, Jonah. Yep. Are you sure it was the Ballard twins, Eli? Sure as shoot. I know those boys anyplace. Are these the same rustlers who've been causing the McFarlands so much trouble? We're nearly there. Keep your eyes out for the Ballards. Ooh, now. Whoa! All right, boys. Let's proceed on foot from here. Let's move up the canyon towards the fork. Be ready, boys. We're probably going to be outnumbered. Não vou ter dó de gastar essas munições de rifle não, mano. Se aparecer vai tomar. If we can take them alive, good. If not, smoke the sons of bitches. Music to my ears, Marshal. Algum madeirão na nossa mão. Que isso, cara? É nóis que mandou pra nós.
Salve, Igor. Seus bem-vindos, mano. Janquil mandou R$5. Atenção. Nesta última sexta, o computador do Vitor foi encontrado com tela azul. O motivo diz o dono. Muito uso de CP. Vai tomar no cu. Caraca, valeu, Kill. É nóis, mano. Sai fora disso daí, cara. Não CP não, mano. Tenho provas que eu não sou usuário de CP, cara. Valeuzão pelos 5 contos, Kill. É nóis, mano. Foi 1, foi 2, foi 3, foi 4. You boys take the left fork. I'm going this way. Marston, you can tag along with me or join the deputies. Tranquilo, Wallace, só bora. Meter bala nesses caras aí, mano. Toma cuidado com isso. Aí a bala não chega daqui, mano. Chega assim. Só que dá menos dano. Chega mais perto. I see you, boy. Look out! There's 2 behind that rock. Calma. Looks like we got 'em. Nossa! Let's move on. Stick with me. Proibido gadiar? Ah, cara, não sei não. Eu só peguei do Glai aí e já era. Come on! The deputies are making some ground over there. There's more of them. Toma. Ah, tá de colete. Fica na cara. Toma. My God! Come on, let's clear out that camp. Watch yourself. Looks like they have some backup. Vou dar aquela saqueada If it ain't bonita. me, it's someone else. There, bastard. Ui. Help me out here, will ya? Meteu Ctrl+C, Ctrl+V. Exato, mano. E me envergonha. Toma. Ui. It's gonna take more than one of you, partner. Calma aí. Aí, ele agachou bem na hora. Put down your guns and surrender. Dá aquela recuperada na vida. Vamos lá. You got one. Toma. Good shooting, boy. Oh my good God. Cadê o cara? Ali. Toma. E não pegou? Como? Bota a cabeça aí. Bota a cabeça. Toma. Já era. Aqui esse cara aí, mano. Baúzão, baúzão. Ô, pera aí, cara. Deixa eu saquear os caras, mano. Beleza. Mais nada, não. Simbora. Keep your eyes open. I saw a couple of snipers across the way. Eyes up! Sniper! Vagabundo, rapaz. Nossa, ele tá só tomando os pipocos. Cadê esses caras, mano? Estão lá na frente, lá, ó. Eu vou tomar muito, mano.
Beleza. I'm the last person you want to be pointing that at. Não tô apontando você não, cara. Come on, Marston. I can't take them all by myself. Cadê eles, cara? Não tô vendo não. Eu sou Vesgo Games. Ali, ó. Agora eu vi. Toma. Ui. Tem mais. Tomei. Tombei. Tombei. Tombei em games, cara. There them snipers. Follow me. Aposenta. Pô, cara, perdi tudo minha mira, cara. Come on, you coward. Nice and steady now. Don't leave yourself open. Tá em cima. Não tô vendo a cabeça dele. Ali. Come on! Give them hell! Let's push on. It sounds like the deputies could use a hand. Nossa. Ela meteu 2 balas bonitas ali. You're gonna leave this in a box! Toma. Se joga no chão que dá bom. Não é pra ir pra lá, não. Let's try to sneak up on them. The closer we are, the less chance they have of making a run for it. Vambora. Stealthzeira. Tá aí só olhando. Calma, cara. Agora. Get those thieving bastards! For Christ's sake! Toma. Vou pegar aqui. Surrender! Or I'll kill you all! Consigo me ferrar o tiro de qual é, mano. Vesgo Games, calma aí. Boa. A perninha. Recarrega. Meu Deus, cara, agora eu tô Vesgo Games. Ah, não. Calma aí. Calma aí, calma aí. O cara é muito vesgo, cara. Tá saqueado desse cara aqui. Beleza, mais 2 de dinheiro só, cara. Que cara pobre. Ele. Boa. Thanks, Marshal. We're indebted to you with our lives. Just get them cattle back safe. All right. Oh, thank you. Oh, thank you so much. Thank you. Well done, Mr. Marston.
Pô, o cara parece o Nico Avocado, cara, igualzinho, mano. I'll do what I can. You know, as you can see, this country is O cara é infested with idêntico ao all Nico manner of Avocado, scum. cara. Say that again. Well, one other thing, Marston. Mr. Johnson, sir. It's Mr. Wes Dickens. He's missing. Who? Mr. Wes Dickens, the tonics merchant. He was due in town last week. Oh, the narcotic and bat piss salesman who cons housewives out of their money with promises of eternal youth. Yes, him, but I think Aí you're being tem a little ponto, unfair. verdade. He's helped a great many of the county, and many of the townsfolk are really missing Muito him. caro, velho. You hear that, Marston? We just butchered a gang of thieves, and the town is up in arms about a missing... Os caras já lançou a versão deluxe, tá I'm ligado? so glad to be serving such a Não wise tem and versão respectable people. pra pobre, Come on, não. Eli. Tem versão deluxe. Pega as vacas sincronizadas. Pausada aqui pra nós, não? Seria aceitável, verdade. Mesmo assim eu ia ficar com o pé atrás. Pô, 100 conto num jogo de 14 anos atrás. Suspeito. Melhor do que 200, é. 250, né? Nem 200, João. 250 pila. Oh, meu, eu taquei esse cara lá em cima. Deixa eu ver. Agora sim. Podemos ir embora. $300 é louco, mano. É a pré-venda? Eu acho que é, mano. Uou. Tô confundindo os botões pra parar, mano. Tô apertando espaço. Achei que eu tô no GTA, mano. Vai dar platinar Red Dead 2 não? Por que, João? Pô, que isso no online ainda quebra. Ué, joga um online. Ah, nossa, é pago. Que paia. Não é que nem no GTA V, não. Nossa. O cara paga em modo online. Follow Charlie. He's a good one to sniff out trouble. Stick next to the dog, mister. Do amanhecer. Meu cachorro. Bora, meu filho, esse bulldog, velho, bora. Exato, mano. Que paga online de jogo, cara. Tá na época do 360 não, cara.
Ai, ai. Vai ficar só andando com esse cachorro aqui, vagabundo. Meu filho, já tá amanhecendo, não tem nem bandido aqui, cara. Exato, mano. Os caras compram o jogo por parte. Os caras dividem o jogo em DLC, cara. Que bomba, velho. PS2 não era assim, não. Tô nos caras gemendo, hein, mano. Toma. Toma. Nossa, que delícia de tiro. Aí sim, meu consagrado. O cara aí quebra. Aí, mano, teve promoção do Red Dead 2, acho que foi 80 conto, tá ligado? Tem hora já e nem percebi. Ô, louco. Thank you kindly. Tá vendo atualizado, tá? E dos gêmeos. How are you? Mulheres ligado. Mr. Marston, I've been hearing about your plans. Have you, Miss McFarland? Yes, from Lee Johnson. To settle here and build a life for yourself. I'm afraid those aren't my plans. See, I already have a life. Well, I had one, and I'm trying to reclaim it. Or maybe what you could say is I had two, and I'm trying to end one of them so the other can survive. You do so love to talk in riddles, Mr. Marston. Do you do that, I wonder, as a substitute for having anything interesting to say? Probably, Miss McFarland. Oh, call me Bonnie, you fool. Call me Bonnie. Já tá querendo dar pra ele. I'm married. I have a son. I had a daughter, but she died. Years before that, I rode in a gang. We robbed banks, trains, held people ransom. We killed people we didn't like. Bill Williamson was in that gang. Now, if I don't capture my former brother in arms, great harm will befall my family. Now, I don't suppose any of this is very interesting to you, but I hope it explains why I wasn't so eager to talk about it. No, I do understand. I had no idea. You poor man. Even in this new country, memories don't really fade. My father was an illiterate Scot born on the boat into New York. He never saw his homeland, but to hear him talk about it, you'd imagine he only ever ate haggis and wore a kilt. And he hated the English for what they had done to his great-grandparents that he'd never met. People don't forget. Nothing gets forgiven. That's true. Especially when it comes to money. And you know, even now, after all his labors, my father's debts are still terrible. I worry every day about us losing the ranch. It would kill him. My father died when I was 8 years old. His eyes were, well, let's just say he was blinded in a bar fight south of Chicago. My mother died during childbirth. She was a prostitute and he was her, well, I don't know what he was. So I was
sent off to an orphanage and ran away and fell in with a gang. My word. What a difficult life you've lived. The leader of the gang taught me how to read, taught me how to see all that was good in the world. He was a great man in a way. But you killed people. Sure. And I've suffered for it. And that's the life I left, or tried to leave. Said too much, Bonnie. I'm an uneducated killer, sent here to do all I can do well. Kill a man in cold blood so that another man may do his part to cut crime in an area, and a rich man can be elected governor on the back of these promises. Civilization is a truly beautiful thing, Mr. Marston. Listen, can you help me? Well, I can try. What do you need, money? No, nothing so complicated. I need an extra hand to take out the herd to pasture. Sure. Point me in the right direction. Bora. Alright, let's head over to the cow pen. It's about time a budding farmer such as yourself learned how to herd cattle. Come on, boy. Come on. Thank you for telling me all that back there. It must have been hard for you. Hope you understand now why I've been playing my cards somewhat close to my chest. I didn't know you had a wife and child. Then again, I don't think I ever asked. They're lucky to have a man like you. I ain't so sure about that, but thank you. How are you, Miss McFarland? Olha o jogador de Free Fire aqui agora, rapaziada. Outro jogador de Free Fire aqui. Opa, calma aí, calma aí. Let's go. He's got it. Aê, tô aprendendo a pilotar cavalo ainda. Ain't that hard, is it? This way. We need to take them out to the pasture. Vou ver no rebanho, ficar atrás dela à direita, por favor. Pô, cara, calma aí, mano. Cara, eu não sei mover um rebanho, cara. Bom game, salve, bom. Calma aí. Cara, eu não sei mover um rebanho, cara. Inútil games. Let's go. Vai pra lá. Vai pra lá. Let's go. Vai pra lá, cara. He's just showing off now. All right, let's move the large herd out to the far pasture. Bora, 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 bora. Whoa. That way they'll stay together. You're not much good at this, are you? Calma. Try to keep it together. Come on. Bora. You're not bad with the herd. Ranching might be your true calling, Mr.
Marston. Either that, or you were a cow in a past life. Thank you, Miss McFarland. I'll see you later. I have work to do back at the ranch. I see y'all later. Come on. Yeah. Slow it up now. Beleza. Vamos lá naquele W lá, chat. Come on. Howdy. Toma. Don't try to be something you're not. Come on, easy up now. Calma aí, rápido. Aquela caçada nos itens. What have you got for me? Cavalão pra pegar depois. Tá, não tem descida aqui. Vontade de pular aqui, mano. Nossa, só se joga aqui, tá ligado? Ó, medo de matar o cavalo, cara. Let's go. Excuse me. Excuse me, sir. You need help? Mister, you alive? Fuck. God damn it. Good heavens. Excuse me? I Tá said, só na brisa. no, I'm not okay. Do I look like I'm okay? You look pretty good for a corpse. Praise be. Move up, mister. Time to get you to a doctor or an undertaker.
Whichever you need once we get to town. St. Peter, open up them pearly gates. I'm coming home. Come on, mister. Come on. Hurry, sir. I'm bleeding like a badly butchered hog. You'll be fine. Just focus. Loucão sem usar nada. Doidão sem usar nada. Cadê o FH agora pra falar? Doidão sem usar nada. Just sit up straight, will you? The closest doctor is in Armadillo. Bora, meu filho, senão o cara vai morrer. What is your name, friend? John Marston. Oh, good God! Out of the frying pan into the fire. Excuse me. Many outlaws can a man encounter in one day. You must have me mistaken with somebody else, friend. The Pollard Twin Walton's gang. I know who you are. My God! Come back finished. You're killing me! Mesmo game. Back on the damn road! Ah não, pause buffer não, né? Calma aí, cara. Eu quero estar viciado já. Calma, cara. Nossa, a vida dele tá indo muito rápido. How many of these hoodlums are there? No sudden moves now. Please drive carefully. Every bump might be struck by lightning. Please, there's no time to lose. Beleza, beleza, vai. Anda. Is that Armadillo? Come on, hurry! Ih, vai dar não. Não vai dar. Não vai dar não. Ui, caramba. Dad, I embrace you. For Christ's sakes, man, you're gonna be fine. We're nearly there. We're here. Stay with me. Oh, where the devil are we? Armadillo, we made it safe. You'll be happy to know. Que não ia dar tempo, não. Thank you, sir. Thank you. You're a gentleman and a true man of honor. Coming from you, I doubt that means much, but I appreciate the civility. I owe you, sir. And I always pay my debts. Jesus. But if I die, I'm sorry for it. If not, I'll be your man for... Let's get you fixed up first. Then we'll decide what you're my man for. Aê, meu consagrado. Cadê o Mr. Lumbago? Cadê? Eu comprei uma... Cadê os bagulho das prostitutas? Onde que é ali, ó? Ela salvada no game. Ai de mim. Beg your pardon, madam. Tá longe. Dá aquela relaxada. Ah, aquele talento. Vou fazer uma missão pra aquele cara ali.
5 e 10, beleza. Careful, mister. Cadê o poker? Onde que joga poker aqui, mano? Procurar. He's known for shortchanging. Tomar na bebida. Opa. Opa. You don't say. Keep your eyes open, mister. Oh, não, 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 não. Ah, cara, me envolvi em briga já. Eu só empurrei o cara, mano. Não desbloqueou. É, pô, não vou me envolver com briga não, mano. Sai, sai, sai. As marvadas aí. O cara quer porque quer brigar, mano. Só empurrei o cara sem querer, tá ligado? Se ele quer vir, então vem. Vem. Vai vir mesmo? Não, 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 não quero matar a mulher, não. Eu só mirei na mulher sem querer e a mulher correu. Não quero matar, eu não quero bater em mulher não, cara. Meu Deus do céu, cara. Se jogou em cima do maluco. Pô, cara. Espanca, calma aí, mano. Qual foi, viado? O cara tá achando que eu sou FH mesmo. Ô, tem um maluco aqui, né, mano? O cara quer brigar, mano. Quer brigar mesmo? Tem certeza? Tem certeza? Então vem. Sai, sai, sai. Ai, ai. Vesgo Games, calma aí. Eu não sei brigar no jogo, cara. Ah, tá. Toma. Aí. Ain't this fun? Normally I don't fight animals. Prospect of dying certainly focuses the mind, doesn't it? Tell me. Opa. Calma aí. Come on. You wanna... Ô, louco, eu tô desviando, cara. Eu tô desviando, cara. O cara me jogou da sacada, mano. Ah, não. Eu tô sem querer, mano. Eu tô querendo dar quick time no negócio. Calma aí, calma aí, calma aí, velho. Cara, pampa NPC aleatório, mano. Não tem condição não, cara. Calma aí, carregar jogo. Do 11, aqui mesmo. Não vou afetar minha reputação disso aqui brigando com os caras, não, mano. Condição uma coisa dessa não, o cara apanha pra NPC, não tem condição, cara. Agora o load tá complicado, né, meu consagrado? Ah, tá. Vesgão Games. Deixa eu andar de boa aqui, cara. Ó, vou brigar se os caras virem pra cima de mim, ó. Oh, queria convidar uma moça de família pra... sei lá... tomar uma bebidinha. Quanto que tá a bebidinha? Fala pra nós. Dois conto. Tomar umas marvadas e já era. Deve ser de boa. Tá boa. 2 contos. Tomar mais uma só. O homem é controlado. O homem sabe se controlar, tá ligado? Não é que não é cachaceiro, não. O homem sabe se controlar. Sabe a hora de beber, sabe a hora de parar. Tem que ser assim. Aquela olhada no horizonte, tá ligado? Aquele talento.
Tem como fazer carinho no cavalo? Dá não. Rapaziada. Que hora que é agora? Cadê as armas? Isso aqui, ó. 77. 78. Farcosa. Farcosa é massa. Tem que comprar escopeta pra estourar a cabeça. Já tá muito avançado com o madeirão já, cara. Precisa de 12 pra estourar a cabeça, não. Calma lá, meu consagrado. Oh, não tem como vir com essas mulheres, não, mano. Vou tentar chamar alguma lá pra... O horário já permite já, mano. Tá podendo? Tá podendo? Ah, cara, não pode, mano. Não tá podendo, cara. Complicado. Olha os caras conversando aqui. Ah, é aqui que é o poker, pô. Ela vasculhado. Oh. Requer 15 conto. Eu vou ficar pobre nisso aqui, cara. Sem nem jogar poker, mano. Beleza. Para ajuda. Para sua vez. Beleza. Cada rodada começa com sua aposta forçada. Chamada. Não deixa nem ter. A pessoa da esquerda deve apostar mínima. Essa aposta forçada equivalente à aposta mínima do jogo. Beleza. É fácil aprender na hora. Calma, cara. Beleza. Você está dando as cartas de um jogo de poker. Aposta do valor que a aposta mínima é chamada de pagar. Beleza. Escolha quanto que quer apostar e aperte Enter. Se não gostar da sua mão, desista. Tá. Vamos de 4 mesmo. Ixi! Vamos de 4 mesmo. I'll call. All right. I see. Beleza. Quais são as cartas? 10, 9. 10, 9 o quê? Não vi. O jogador define a aposta mínima e o jogador seguinte para pagar ou aumentar a aposta. As mais fortes. Sua mão, beleza. Pagou 5. Or you just lost your balls? Dez, 9, 3. Oh, 16. Interesting. Faz carta tua mão, maluco. Ah, na minha mão? 3, 3, cara. Puta que pariu. Eu tenho um par. Nós vai de número 4 mesmo? Passa? Beleza. I'll check. Beleza. Your choice, my friend. Rapaz. Beleza. Faz uma trinca aí, tá bom. Aposta. Bet. You only live once, right? I call. Beleza.
Tá com a chance bem alta de ganhar com essa trilha. Postar então? E aí, meu consagrado? Só vai? Call. Fica de 10. Puta que pariu. I love this part. Já era games, fi. Sai fora disso aí. É mais não. I like it. Oh, come on. O cara chegou com a trinca de 10, tá ligado? Ion. Sai daí, cara. I need to go earn some of this back. 35. Care to join us? You got cash, right? Peça de roupa que dá uma ajudinha. Beleza. Tô querendo bater em mulher. Tô querendo bater em mulher. Calma. What the hell are you doing? Tô querendo bater em mulher. I suppose not all men are bad. I won't forget what you did here. Glad to be of service to the oldest profession. Banca os dois não, cara. Banca os dois. Vamos proteger as mulheres, cara. Pô, cara, se não mata, se panca, é melhor. O cara é um vagabundo, mano. Ô, João, você sente vontade de morar no faroeste, tá ligado? Já sentiu vontade, cara, de voltar pra esse tempo aqui, cara? O que você acha? Fala pra nós. Ou tu não ia tancar? Morreu de um barco. As roupas aqui é roupa normal hoje em dia, cara. Os caras morreram de dor nas costas, meu Deus, cara. Expectativa de vida era o quê? 40 anos aqui, mano? 35? Não, cara, 50, sei lá, né? Pelo menos 50 tinha que ser, né, velho? Esse cartaz de procura se vai começar a caçar um alvo. Verdade. Cara, falar pra você, mano. 11 horas da noite, vamos fazer a última missão aqui, já era. Eu vou ir a mimir, cara. Ah, since you're here, you want to make yourself useful? Not particularly. Listen, son, I know you got a mission, but right now I need another gun. Why? What's happening? We've had this problem for months with this group of bandits who are getting drunk and murdering settlers. Last night they went to a big place up near Ridgewood. They burnt the place down, killed the men, burning most of them alive, and raped the women. Mulher. Slit. One of them survived and walked in here this morning. Anyway, we got a posse gathering up near Ridgewood. Will you ride with us? All right. Thank you, John Marston. It's gonna be a bloody job. Huh. I don't think I know any other kind, sir. Hey, wait up! All right, let's go. Stay together. Marston, I hear you caught up with Mr. West Dickens. I did. For a man who claims to have found a remedy to all ailments, he was in pretty bad shape. His tonic has helped a great many people. It's a medical breakthrough from the East, the result of years of research.
If only it could cure him of his diarrhea of the mouth. I wouldn't be so dismissive of science if I was you. Times is changing fast. He's no more a scientist than I am a priest. But people can spend their hard-earned money however they please. He's certainly a character, that West Dickens. I can't understand a goddamn word he said. A more flannel-mouthed bunko artist I've never met. Look at them vultures circling up ahead. Might just be a dead critter. Marston, take a look. Eli, you too. Slow down. Ain't no survivors here, Marshal. Man, this don't look too good. Somebody was so busy killing people they went and dropped their gun. Rapaz. Agora você falou minha língua. Essa aqui que é a exploradora de crânio, João. Rapaz. Já vou ficar com ela na mão, filho. Vou procurar mais alguma coisa aqui, já era. Você abandonou o delegado. Não é possível, não. Não posso fazer nada, cara. Não posso fazer nada, cara. Tava analisando a arma, cara. Ah, não, mano. Podem analisar a arma. They're holding on, but that ranch is in trouble. But we dealt with the rustler problem. For now, yes. But that ain't enough. They got greater forces working against them. Drew's a rancher, not a businessman. Não posso fazer nada. Deixa eu analisar a arma. Apparently. Try telling that to a farmer with no head for business. Or a blacksmith whose customers can buy tools for half the price out of a Spalding's catalog. Giving a man too many options will make him unhappy. Taking too many away will force him to do things he shouldn't. Ain't no survivors here, Marshal. Man, this don't look too good. Aí embaixo onde é, mas detalhes. Somebody was so busy killing people they went and dropped their gun. Go! Keep following this road. What kind of man does that? A bunch of weak men. Ô, louco. Pack of cowards is the most dangerous Os caras kind. pensaram em tudo, né, velho? Não tem condição. I think it's this land that makes the men, as much as the other way around. Men are born. Agora você me explica. Aquele gote lá foi muito roubado, mano. O cara é muito filha da puta, caralho. Aquele gote de 2018 aí era pra ser do Red Dead, mas os caras roubam pra caralho, mano. Vai tomar no cu. And then they're formed. At least that's how I see it. O gote, cara, é bagulho de inovar, é bagulho de detalhe, é bagulho de, tipo, jogo que, tá ligado? Que tu nunca fez. E os caras me colocam agora for War, rapaz. Tomar no meu rabo. Mano, o God of War só foi jogabilidade, mano. Continua sendo um hack and slash genérico. Os caras mais assistem cutscene do que joga, tá ligado? Nostalgia, exato. Pelo amor de Between Deus. Walton's boys and the rustlers, we've been spilling a lot of blood. Man gets more evil when he's running scared. I can see more vultures up ahead. God damn it. Come on, let's take a look. Ô louco, e essa mulher aí, mano. Man, Ah, mas pelo amor de Deus, cara. and the fire's still smoking. Those scumbags must still be around. Come on. Let's
Então, Come on, let's ride. They kinda got too far. Sons of bitches! Didn't you once run a gang of outlaws, Marston? Yeah, but not like that. It wasn't our way. At least it wasn't my way. Killing a thieving's never right, boys. No matter how you dress it up. Can't see a soul anywhere. This ain't right. isso aí, meu nome. The shed's clear, Marshal. Let's go. Calma aí, meu filho. No one here. Yeah. Whoa! That ain't right. No one would board up a barn like this. Nossa. Break that door down. The rest of you, get your guns ready. Caralho, que filha da puta, mano. Holy sweet mother of mercy. Please, please don't shoot me. Some bandits came by and took us hostage. They're holed up in the farmhouse. Some of my family is being kept hostage inside. All right, boys, we need to get into that house right now. Caralho, muito bandido, cara. Toma. Fora crânio. I hope you got money for a funeral. Ui. Sai, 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 sai. Botou a cara, toma. Tomou, tomou. Pô, os olhos da morte eu não tô usando, né, mano? Tô esquecendo de usar, mano. Ó, tem uma. Tem um em cima, tem um em cima. Jesus, well. Ó, calma. Ué. Tu vai morrer aqui, morrer o que, cara? Calma. O homem não confia na cal. Ele aqui é pra ir, meu filho. Deixa eu ir lá fora, calma. Eu não tô achando escada, cara. Eu sou muito vesgo, cara. É sério. Não tem condição, mano. Aqui é esses caras aqui, vai. Aqui, meu cara cego, mano. Ain't you a pretty little thing? I'm gonna make a break for the shed when the coast is clear. There'll be a deputy waiting for you. Tem situação, cara visgo. Atirou nele, atirou o quê? Cabeça de ferro? Get out back. Ó. Make a run for it when it's clear. They did unspeakable things.
Comeram, né, safado? Look like that's all of them. Let's see how the hostages are doing. Beleza, só bora. Some folk tried escaping to the south, but then some robbers started chasing him down like wild dogs. I thought you were supposed to protect us, Marshal. You folk ain't men. You ain't nothing. You're just some man on a government payroll taking money that the rest of us have to pay for with our lives. What is wrong with this country? Shut up, men. The man that kills the boss of that bunch gets $50. It ain't about the money, Marshal. These are people's lives, people's homes. Let's go! Get on your horse, boy! Follow me. We can still catch. Bora, pretão. Come on. Do you think they might be headed for Fort Mercer, Marshal? What? Williamson's men? Maybe. All this sure looks like their handiwork. Makes sense if they took this road. Come on, Marshal. This might be our chance. What's your beef with Williamson anyway, Marston? Let's just say he's the currency in a complicated transaction. What the hell you talking about? Some people I have the displeasure of knowing want him dead. Why does that involve you? We used to run in a gang together. It was once like family. If this is how you treat your family, I'd hate to see what you do to your enemies. That was a lifetime ago. And bearing in mind, he's left me for dead the last 2 times I've seen him. I'm about figuring we've been... Wait, who's that up there? You just walk away now, John. I didn't kill you before, but I sure as shit will now. Get yourself down here, Bill. You know you ain't man enough to stop me. You know I don't want to kill you, but I will. You always did have a high opinion of yourself, John. Dutch always said you were an arrogant son of a bitch. I guess he was about right. Get him, boys! Everybody, take cover! In that shed! We'll make our stand here. Stay in cover and watch your head. Nossa! Toma. Boa, games. Toma. Na boca. Ui! Nossa, eu tomei um só. Caraca, mano, eu tomei um só. Oh my good God! Não posso tomar nada. Keep together and stay in here. Tomou um, This is morreu. the best cover we got. Damn you. Stay in cover. We're the clapping time, my friend. My God. Vagabundo, Cauã. Caralho, é um só, mano. Calma, homem, calma, homem. Nossa, tomei. Give me Williamson! Tá vindo mais, tá vindo mais. Look out! Here comes some more of them bastards. Opa, calma. Uma segurada. None of you are leaving here alive! Time to pop your cherry, boy.
Correram, seus burros. Hey, look what I got here. There's something that you're still breathing. Mano, eu tentei usar, cara. Come on, Bessie. Não deu, não. Tem que ter colocado no board na tela pra vocês verem que eu tô apertando, mano. Isso aqui é, é muita poluição games. Thanks for your help, John. Norman here is gonna help us get to Bill. Ain't you, Norman? Thank you, Mr. Dick. Mighty kind. Fuck you! Hog time. Let's get him to jail. Beleza. Let's go. Load up now. Pô, vamos saquear esses caras aí. Calma aí, mano. If it ain't me, it's someone else. Os caras derrotinhos. Pô, cara. Tem que saquear no nobre. O cara estourou a cabeça desse maluco. Tomou só na cara. Olha ali. Tá, rapaz. Saber, eu vou esfolar tudo. Come on. Let's get this over with. Olha isso aqui também. This is messy. Ah! Ô corvo, você não vai escapar não, meu filho. Olha esse corvo. Olha esse corvo. Corvo vagabundo. Escapou, filha da puta. Uma dozona aqui no chão. Tem mais aqui pra lutear? Tem não, tem não, tem não. Bora salvar o jogo. Olha o trem vindo, moleque. Olha o trem vindo. Cadê o chuchu? Cadê o chuchu? Cadê o chuchu? Tem chuchu não. Let's go. Uma salvada games. Invade o trem. Depois nós vemos isso, João. Ó! Ficou spawnando na minha frente. Toma. Rapaz. Cola ele. Vai dormir, filha da mãe. Fala, homem. Jogando Red Dead, rapaz. Eu deixou só. Mano, o bagulho spawnou na minha cara. Vou ali só uma pra ficar esperto. Oxe, esse corvo aí. Nossa, Vesbo Games. Instalou o jogo no Xbox. Tá doido. Tempo. Cadê o corvo, mano? Tô vendo, cara. Ali, eu tô vendo. Tem um xizinho ali, ó. Cadê o xizinho? Ali. Mais um. Não, tá não. Já foi, já. Aê, cavalão. Pronto, já tá bom já de esfolar animal vivo.
Tem almoço aí, tem ovo, salada, arroz, carne, a porra. Eu joguei a mulher sem querer, mas barrei na mulher ali. Ele vai fazer pra nós, a mulher vai vir aqui? Verdade, eu tinha esquecido. A mãe tá sabendo? Ó, ela... Rapaz, ela já quer bater papo comigo já, Jorge. Hello, Marston. Rapaz, já tá podendo já, João. Eu estrombei na mulher de novo, puta que pariu. Dorme. Beleza. Lá outra porta não abre. Outra porta, doido. Tá dando a outra volta. Tá dando a volta. Pô, cara, nem sei, velho. Só vou pelo caminho que eu tô coiando, tá ligado? Deixa eu ver, já tá podendo mesmo. Não vi, mano. Ela falou aí, março, não sei o quê. Deixa eu ver, já tá podendo. Não sei se já tá podendo. Nada. Aí. É, ela chama, mano, mas não pode, cara. Ah, cadê a outra que tava dando moral? Ali, ó. Ih, mano, mas já tá. No thanks. Those days are over. A outra fumando aqui. Pelo amor de Deus, cara. Fumante na minha frente, filha. Pera aí, ó. Pra finalizar a live. Bate na mulher. Pronto, vou dormir, Zé. Falou chat, é nóis. Primeiro episódio aí do Red Dead 1 pra PC. Lançou o jogo aí, né? Remasterizado. 250 pila o jogo. Não comprei, tô nem aí. Peguei piratão mesmo. Já era. Depois nós continuamos esse aqui. Vamos do que? Umas 8 missões só hoje? 9, sei lá. Mas rapaziada, valeu, boa noite pra vocês. Valeu kill, valeu FH pelos donates. É nóis, falou, mano.